A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz zuov nyungc-nyungc daaih naaiv, zeiz mienh maaih Ziouv nyei fangx zeiz, weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh. Zuiz bun mbuo caux Ziouv gaengh jiex, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh aac, haiz lungh ndiev mienh, haiz lungh ndiev mienh. Ninh maiv oix bun, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic, Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh aac, haiz lungh ndiev mienh, haiz lungh ndiev mienh. Ninh maiv oix bun, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc, lungh ndiev nyungc-nyungc, maaih lauh jiex nzengc, maaih lauh jiex nzengc. Mba'hnoi nyei njang, mba'hnoi nyei njang, maaih lauh zungv hmuangx, maaih lauh zungv hmuangx. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv, kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv. Kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih gorx-youz, kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih gorx-youz. Baengh orn hnoi mienh muoz, tov zorqv yieqv mbuo dauh dauh, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, se gengh yaac a'hneiv haic aengx duqv wuov caux jienv mienh muoz-doic lomh nzoih daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac se benx Ziouv nor, hnangv naaic haaix zanc mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac fai gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo se gengh yaac maaih hnyouv taaih Ziouv nor, mbuo ziouc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en, mbuo yaac gengh yaac haih hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, mbuo nyei sienx fim ziouc hlo jienv mingh. Naaiv se mbuo lorz Ziouv orqc. Ziouv gorngv zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Ziouv nyei guoqv naaic maiv zeiz gorngv mbuo haih hungh hec nyei lorz, mv zeiz. Nor mbuo mangc Ziouv Yesu njaaux nyei waac, ziex nzunc naaic Ziouv Yesu gorngv waac-beiv weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv oix za'gengh nyei bun dongh wuov mienh hnamv ninh, mienh za'gengh nyei oix hiuv duqv ninh wuov, ziouc duqv buatc ninh. Mv zeiz gorngv la'guaih daaih la'guaih zoux nor, hnangv nor nor mbuo mv haih orqc. Liuz Ziouv nyei waac naaic benx wuov lingh wuonh nyei jauv naaiv, gengh nyei aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo mv haih bieqc hnyouv, mbuo zatv mbuo nyei hnyouv njiec nor, Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo nor, mbuo cingx daaih buatc ziex dauh mienh ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, ninh mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv nyei waac naaiv, gengh nyei longx jiex orqc, gengh nyei jaaix jiex. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac maiv jiex. Hnangv nor naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo lorz mangc dongh wuov maiv jiex wuov se Ziouv Tin-Hungh waac. Naaiv aqv nor, yiem naaiv Leiz-Latc Sou da'feix, mbuo duqv mangc Leiz-Latc Sou da'feix zaang gorngv taux Mose. Mv lauh nor ninh a'daic aqv. Nor ninh hiuv duqv ninh mv duqv jiex mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, mv baac ninh nzauh caux mienh muoz-doic dongh wuov hnangv haaix nor oix zuqc gan longx Ziouv. nor aqv, ninh zoux kuinx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc muangx waac oc. Oix zuqc muangx waac hnangv nor muangx, muangx haaix nyungc waac? Muangx Ziouv nyei waac. Oix zuqc muangx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc, dongh wuov Ziouv bun jienv wuov liuz, mbuo duqv gorngv jiex daaih gorngv muangx liuz oix zuqc ei jienv zoux. Ninh yaac aengx porv mengh gorngv mbuo mangc buatc gorngv se wuov deix mienh ei jienv zoux wuov, mingh buoqc zaangc wuov Mbaa^an zienh wuov nor, hnangv nor ninh mbuo daic nzengc, daic 25000 dauh, ninh mbuo m'zing buatc jienv nyei nor. Liuz ih zanc dongh ninh mbuo, mbuo souv jienv naaiv weic zuqc mbuo mv baaix zaangc deix, mbuo ziepc zuoqv nyei zaangc Ziouv. Mv baac haaix hnoi meih mbuo mv ziepc zuoqv zaangc Ziouv, mbuo yaac hnangv naaic fih hnangv nyei nor orqc. Mbuo sienx Ziouv naaiv mv zeiz gorngv mbuo sipv Ziouv. Mv baac sienx naaiv joux waac naaiv se mbuo gan Ziouv Yesu hnoi jiex hnoi nyei gan. Hnangv haaix nor gan Ziouv nor, mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei waac mbuox mbuo. Mose gorngv, da'yietv mbuo gan Ziouv se mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Da'nyeic mbuo ei jienv zoux. Da'faam mbuo zuqc biux mengh bun ganh dauh buatc, hiuv duqv gorngv se mbuo sienx Ziouv, biux Ziouv Yesu nyei njang-laangc, biux Ziouv Yesu nyei njang. Hnangv Ziouv Yesu gorngv, maiv dauh zorqv dang haaix nor diemv zietc dang daaih nqopv jienv. Se gorngv dauh za'gengh nyei maaih Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Nor sienx, maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nor, buatc ninh maengc, ei, dauh naaiv ganh nyungc haic. Nor nqa'haav mbuo gorngv, o, mbuo sienx Ziouv, naaiv mbuo hiuv aqv gorngv, o, dauh ninh mbuo sienx Ziouv, ninh nyei maengc ziouc hnangv naaiv nor. Naaiv ih hnoi mbuo mangc nyei yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang, yiem da'juov mingh orqc. Naaiv nor Mose aengx mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo zuqc muangx longx Ziouv nyei waac liuz zuqc ei jienv zoux, biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei maengc, biux mengh Ziouv hnangv haaix nor biux mengh. Mbuo zoux nyei jauv yaac maiv daan mbuo zoux nyei jauv hnangv, mbuo oix zuqc gorngv cuotv daaih. Hnangv nor mbuo sienx Ziouv, mbuo zuqc hoqc hiuv, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, mbuo cingx daaih haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo cingx daaih haih mingh zunh gorngv Ziouv nyei jauv bun ganh dauh duqv hiuv. Naaiv se Ziouv oix bun mbuo zoux. Naaiv se orqc mbuo nyei gong aqv. Ih hnoi naaiv aqv nor, yiem naaiv da'juov naaiv dangh mbuo lomh nzoih doqc. Yiem da'juov yiemc mingh naaiv orqc, mbuo ndaangc mbuo doqc naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Yesu daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Naaiv se benx wuov Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex nyei za'eix. Laengz zingh naaiv Singx Lingh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. O Ziouv aac, yie mbuo sienx nor yie mbuo mv puix duqv zipv. Ziouv nyei waac yie mbuo mv puix duqv zipv. Njoux en mv baac weic Ziouv hnamv yie mbuo nor, yie mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh porv mengh bun yie mbuo haih gengh nyei bieqc hnyouv, bun yie mbuo koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, yaac bun yie mbuo koi nqoi yie mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing haih duqv buatc. Liuz bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv ngorc, oix hiuv duqv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Hiuv duqv liuz maiv daan naaiv hnangv, mv baac bun yie mbuo gengh nyei maaih buonc zoux dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun yie mbuo zoux wuov. Nor yie mbuo laengz zingh Ziouv bun naaiv loz-ngaengc waac Ziouv Tin-Hungh liouh jienv bun yie mbuo haih hoqc, haih zuotc gorngv haaix nyungc yie mbuo zoux, haaix nyungc yie mbuo mv zoux. Laengz zingh haic Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, lomh nzoih koi daaih mangc jienv mingh naaiv gengh nyei longx haic. Lomh nzoih doqc, yie sienx dingc gorngv maaih ziex dauh nyei hnangv naaic zoux nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo orqc, dongh mbuo maaih hnyouv nyei oix mangc Ziouv nyei waac. Yie ganh mv baac fih hnangv nyei, yie yaac hoqc jienv mingh fih hnangv nyei orqc. Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang da'juov gorngv, Meih mbuo oix zuqc faix fim mbungh longx ganh, nzauh heix meih mbuo haih la'kuqv ganh nyei m'zing buatc jiex nyei sic. Yietc seix oix zuqc jangx jienv yaac zunh mbuox meih mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv. Oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv meih mbuo yiem Molepv Mbong souv jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien wuov hnoi. Ziouv gorngv mbuox yie, Oix zuqc mbuox zuangx mienh gapv zunv yiem yie nyei nza'hmien. Yie oix ninh mbuo muangx haiz yie nyei waac, weic bun ninh mbuo ziangh seix zaangc nyei hnoi-nyieqc haih hoqc hiuv taaih yie, yaac njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaiv nor zoux. Meih mbuo ziouc mingh fatv souv jienv mbong-juoqv, maaih douz yiem mbong cuotv faaux taux gu'nguaaic lungh, maaih douz-sioux jieqv om jienv mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ziouv yiem wuov douz gu'nyuoz caux meih mbuo gorngv waac. Meih mbuo haiz gorngv waac nyei mv baac maiv buatc haaix nyungc mouc zeiv, kungx haiz gorngv waac nyei jiex hnangv. Mbuo lomh nzoih mangc Yiem naaiv da'juov naaiv, naaiv aqv nor, zeiz nyei mbuo gorngv liuz aengx gorngv gorngv se mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuo zuqc se muangx liuz, hoqc liuz, ei jienv zoux liuz, mbuo nyei maengc za'naaic ziangh biouv. Naaiv cuotv biouv naaiv nyei a'leiz se mv zeiz gorngv mbuo longc qaqv nyei zoux, mbuo jangx taux ndiangx orqc, ndiangx cuotv biouv naaic ninh daaih manc-manc cuotv, manc-manc hlo jienv daaih, kuv jangx oix cuotv biouv nor maaih biangh ndaangc orqc nor, mv baac dongh deix ndiangx naaic nor haih cuotv biouv duqv, ninh mbuo zuqc maaih wuom, zuqc maaih ndau, zeiz nyei fai? Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo haih cuotv biouv se biux mengh bun mienh buatc orqc gorngv mbuo maiv maaih hnyouv mingh pienx mienh aqv. Zinh ndaangc mbuo mv maaih naaic, mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix pienx mienh, oix pienx mienh. Mv baac ih zanc naaic mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, oix tengx mienh mi'aqv. Mv baac se gorngv orqc mbuo corc maaih hnyouv oix pienx mienh, maaih hnyouv hnamv mienh nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo za'gengh nyei maaih wuov Ziouv Tin-Hungh waac ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc nyei fai. Norm nzunc hnoi nor, mbuo maaih jienv Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh jienv nyei maengc, mbuo zoux nyei sic mienh buatc. Maiv daan naaiv hnangv, Mose mbuox ninh mbuo gorngv haaix nor, gorngv se orqc gorngv, meih mbuo zuqc faix fim, mbungh, longx, ganh nor orqc. Mbuo maiv zeiz gorngv, O, yie hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac mi'aqv, yie mv zuqc mbungh aqv. Nor mv zeiz, weic zuqc mbuo norm sin zaangc naaiv buangv nzengc zuiz. Naaiv aqv, norm sin zaangc naaiv mv yietc liuz yiem naaiv nyungc-nyungc naaiv, maiv yietc liuz yiem weic zuqc zuiz zoux waaic mi'aqv. Naaiv orqc hungh hec nyei mbuo mingh zoux zuiz. Se gorngv mbuo maiv mbungh longx mbuo ganh nor, mbuo sueih eix zoux, mbuo mv mbungh mbuo nyei nzuih baengx. Ging-Sou gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih nduqc zung nzuih baengx hnangv. Orqc, mv baac maaih i norm-norm nyei a'leiz se mbuo zuqc muangx longx, muangx gauh camv mbuo gorngv nor orqc. Liuz mbuo muangx haaix nyungc? Oix zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Mose gorngv, weic zuqc mbuo muangx mienh gorngv waac-huv, mbuo mingh muangx waaic nyei jauv naaic, za'naaic bieqc bieqc mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, cing-nzengc nyei Ziouv nyei jauv, Ziouv nyei waac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo za'naaic tiuv goiv jienv yienc mingh. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim, oix zuqc mbungh longx mbuo ganh. Mv zeiz gorngv mbuo kungx mingh mangc ganh dauh gorngv doqc Ging-Sou oc, o, wuov dauh mv ei jienv nor zoux, la'nyauv gorngv kungx mingh hnamv taux ganh dauh hnangv, ziouc la'kuqv gorngv se ganh zungv maiv zoux. Hnangv nor mbuo zuqc mbungh longx mbuo ganh ndaangc orqc. Naaiv Mose gorngv, Nzauh heix meih mbuo haih la'kuqv ganh nyei m'zing buatc jiex nyei sic. Naaiv aqv, se gorngv mbuo mv mbungh longx, mbuo mv faix fim, Ging-Sou orqc, mbuo lungh ndorm zanc jiez sin daaih doqc liuz, mbuo mv mbungh longx, mbuo mv gan longx nor, mbuo la'kuqv mi'aqv. Mbuo buatc jienv Ziouv nyei waac njaaux, mbuo buatc jienv nyungc zei, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc zuotc fai mv zuotc, mbuo la'kuqv mi'aqv. Hnangv naaiv mv baac se gorngv mbuo faix fim nor, mbuo nyei m'nqorngv oix jangx jienv nyei gorngv orqc, gorngv haaix nyungc orqc, a'ndorm mbuo doqc haaix yiemc Ging-Sou, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo za'naaic haih gan jienv Ziouv nyei waac se naaiv mbuo nyei m'zing duqv buatc Ziouv nyei waac. Orqc, naaiv aqv, Mose gorngv aengx gorngv yietc nzunc gorngv dongh wuov, O, meih mbuo la'kuqv ganh nyei m'zing buatc jiex daaih nyei sic. Se jiex daaih nyei sic Ziouv Tin-Hungh mborqv njaaux, Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei die maa-daaih nzengc. Naaiv aqv, jiex daaih nyei sic naaiv mbuo zuqc jangx jienv oc nor orqc. Aengx gorngv hietc seix oix zuqc jangx jienv yaac zunh mbuox meih mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv ni. Zeiz orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo naaiv, mv daan gorngv ih hnoi jangx hnangv, njang hnoi mv hoqc aqv. Se gorngv mbuo jangx naaic, mbuo zuqc hnoi-hnoi nyei hoqc, hnoi-hnoi nyei daaih mangc. Liuz Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv hietc seix oix zuqc jangx naaiv. Naaiv jangx mbuoqc naaiv maiv zeiz hnangv, oix zuqc zunh mbuox meih mbuo nyei haaix dauh? Mbuox meih mbuo nyei fu'jueiv ndaangc, mbuox meih mbuo nyei fun-faqv. Gu'nguaaz yiem jienv ga'sie gaengh yungz naaiv, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo benx maa maaih cong-mengh hnangv haaix nor njaaux mbuo nyei fu'jueiv nor orqc, hnangv haaix nor dorh mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv mbuo nyei fu'jueiv naaiv benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Nor mbuo mv zeiz gorngv yungz cuotv daaih weic oix longc ninh mbuo nyei qaqv, mv zeiz orqc. Naaiv mbuo jangx jienv gorngv benx norm zingh nyeic hlo haic. Mbuo hnangv haaix nor dorh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei en. Se gorngv mbuo dorh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en nor, mbuo buatc orqc, ninh mbuo gengh nyei hiuv duqv mbuo nyei en aqv. Mbuo zuqc njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv bun ninh mbuo hiuv, bun ninh mbuo bieqc hnyouv ndaangc. Nor maaih deix gorngv, O, yie zoux ndeic, yie zoux gong, yie zuqc dorh gu'nguaaz la'nyauv gau, yie mv haih zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, gong beqv haic. Nor mbuo hiuv nyei fai? Mangc fu'jueiv njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv benx haaix nyungc gong dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv bun domh mienh wuov. Maaih deix nor mv maaih fu'jueiv, Ziouv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac ganh dauh. Nor maaih deix yaac dorh fu'jueiv faix nor njaaux fu'jueiv, mv baac fu'jueiv hlo daaih nor ninh mbuo ganh dingc hnyouv oix gan Ziouv fai mv gan Ziouv nor ninh mbuo cuotv gaengh mi'aqv. Mv nzunc hnoi nor mbuo aengx maaih ziangh hoc njaaux ganh dauh hnangv nyei doic orqc, ninh mbuo maaih fu'jueiv. Nor ih zanc ninh mbuo fu'jueiv hlo aqv, nor ninh mbuo i hmuangv cuotv mingh zoux Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv nor liuz yie ganh mv maaih fu'jueiv, liuz Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih qangx cuotv mingh zoux Ziouv Tin-Hungh gong, zunh Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux ganh dauh orqc, liemh njaaux yie ganh caux jienv. Nor hieh seix oix zuqc jangx jienv yaac zunh mbuox meih mbuo. Naaiv orqc, yie gengh a'hneiv haic yie duqv maaih qangx daaih taan Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv nyei fai? Taan Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo gorngv cuotv daaih mbuo zunh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mbuo ganh zunh naaic mbuo gauh jangx. Maaih deix nor yie gorngv liuz dangh nor, mienh muoz-doic la'kuqv mi'aqv. Mv baac yie jangx duqv nyei weic zuqc yie gorngv. Liuz dongh naaiv yie daaih gorngv Ziouv nyei waac naaiv orqc, yie yaac longc ziangh hoc camv nyei mbenc, yaac longc ziangh hoc mbienv mangc Ging-Sou, daux gaux tov Singx Lingh njaaux yie. Hnangv nor nor, orqc, mienh muoz-doic, mbuo mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx naaiv, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic orqc. Yiem Lomaa Sou gorngv haih maaih sienx fim naaiv weic duqv haiz. Nor hnangv naaic orqc, mbuo haiz ganh dauh gorngv nyei, yaac mbuo zaqc sienx. Mv baac orqc, dongh wuov mbuo gorngv cuotv daaih nyei wuov, mbuo yaac tengx mbuo nyei, mbuo gunv gorngv, mbuo gunv haiz liuz, yaac tengx mbuo maaih sienx fim henv faaux. Nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, Ziouv mbuox mbuo maiv dungx la'kuqv dongh wuov m'zing duqv buatc jiex, mbuo duqv buatc haaix nyungc, duqv buatc Ziouv Tin-Hungh hnangv nor tengx. Da'ziepc, Mose mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc zunh mbuox mbuo nyei fun-faqv, mbuox I^saa^laa^en orqc, zunh mbuox fun-faqv, zunh mbuox haaix nyungc? Se yiem da'ziepc gorngv oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv meih mbuo yiem wuov Molepv Mbong wuov orqc, souv jienv Ziouv, meih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov hnoi. Naaiv orqc, Ziouv gorngv mbuox yie oix zuqc mbuox zuangx mienh gapv zunv yiem yie nyei nza'hmien. Yie oix ninh mbuo muangx haiz yie nyei waac weic bun ninh mbuo ziangh seix zaangc nyei hnoi-nyieqc haih hoqc hiuv taaih yie yaac njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaiv nor zoux. Oix bun ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc? Oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv jangx jienv orqc, gorngv se ninh mbuo duqv buangh Ziouv, duqv buangh Ziouv yiem wuov Molepv Mbong wuov. Ziouv Tin-Hungh heuc Mose mbuox deix mienh daaih orqc, naaiv se yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ganh fingx mienh ninh mbuo maiv haih duqv haih daaih yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Nor, gorngv se mbuox ninh mbuo oix zuqc gapv zunv nyei muangx Ziouv nyei waac. Mbuo maaih qangx mingh zoux leiz-baaix naaiv se mbuo gapv zunv nyei muangx Ziouv nyei waac. Orqc, mbuo mingh koi wuic mbuo gapv zunv nyei muangx Ziouv nyei waac. Liuz mbuo zuqc hnangv nor muangx longx Ziouv gorngv weic haaix diuc? Muangx longx Ziouv nyei waac naaiv weic mbuo ganh, weic bun ninh mbuo ziangh seix nyei hnoi-nyieqc wuov haih hoqc hiuv taaih Ziouv. Mbuo muangx Ziouv nyei waac naaiv mv zeiz gorngv kungx muangx gorngv, o, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv haaix nyungc bun mbuo, kungx hnangv naaiv muangx hnangv, fai la'guaih muangx hnangv nor mbuo mv duqv haaix nyungc. Mbuo muangx gengh nyei longc hnyouv muangx Ziouv nyei waac naaic hnangv haaix nor, mbuo za'naaic haih hoqc hiuv duqv hnangv haaix nor taaih Ziouv. Ziouv Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Ziouv orqc. Zinh ndaangc mbuo mv maaih Ziouv, mbuo zaangc ganh dauh zienh, mbuo zunc wuov zienh zoux wuov zoux naaiv, mbuo qiex jiez mbuo nyei zienh, mbuo mv taaih ninh, gamh nziex jienv ninh yiem, maiv doic daaih ninh daaih muoqv mbuo, hoic mbuo. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv mv zeiz. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo taaih ninh. Mbuo gunv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo gunv taaih ninh. Mbuo gunv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, mbuo gunv hnamv ninh. Mbuo gunv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, mbuo gunv maaih hnyouv oix fu-sux ninh, zoux ei ninh nyei hnyouv. Nor mbuo taaih Ziouv liuz, mbuo za'naaic njaaux mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaiv nor zoux caux jienv taaih Ziouv. Ziex nzunc orqc, domh mienh ninh mbuo mv njaaux fu'jueiv, ninh mbuo mv jangx taux Ziouv Tin-Hungh waac weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv taaih Ziouv. Ninh mbuo mv maaih hnyouv hnamv Ziouv. Se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, ninh mbuo buatc orqc gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv jaaix jiex, ninh mbuo cunv bun ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Zeiz nyei orqc, gauh camv nor mbuo hnangv nor lorz naaiv baamh gen nyei jauv, cunv baamh gen nyei jauv bun mbuo nyei fu'jueiv, oix bun mbuo fu'jueiv duqv doqc sou longx, oix bun mbuo nyei fu'jueiv duqv biauv longx, oix bun mbuo fu'jueiv duqv gong longx, oix bun mbuo fu'jueiv taaih mbuo, oix bun mbuo fu'jueiv goux mangc mbuo. Nzunc hnoi ninh mbuo maaih nyaanh aqv goux mangc mbuo. Nor ziex nzunc mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv, zoux bun mbuo fu'jueiv hnangv nor, mv baac nqa'haav ninh mbuo duqv doqc sou, ninh mbuo duqv gong longx, ninh mbuo zungv goux mangc domh mienh. Nor se gorngv ninh mbuo maaih Ziouv, ninh mbuo taaih Ziouv, ninh mbuo yaac taaih mbuo aqv. Naaiv aqv nor mbuo domh mienh orqc, mbuo zuqc hnangv haaix nor bun mbuo gengh nyei zuqc hoqc hiuv Ziouv, taaih Ziouv, liuz njaaux mbuo nyei fu'jueiv taaih Ziouv. Naaiv 11 gorngv, meih mbuo ziouc mingh fatv nyei wuov souv jienv wuov mbong juoqv wuov, za'naaic mbuo buatc hnangv nor, za'naaic buatc gorngv da'wuov yiem wuov mbong faaux, faaux taux gu'nguaaic lungh liuz, maaih douh seux jieqv nyei om jienv maiv maengh maiv hmuangx nyei. Nor, mbuo yie hnamv taux Ziouv, mbuo hnamv taux gorngv se mbuo buatc Ziouv Yesu nyei fangx dongh wuov baamh mienh waac daaih zien-zien nor oc. Ziouv Yesu nyei fangx dongh mienh waac daaih naaic maiv zeiz hnangv naaic naaic. Naaiv naaiv dongh wuov ninh mbuo hnamv daaih gorngv, o, Ziouv Yesu hnangv nor, ninh mbuo ziouc waac cuotv daaih bun mbuo buatc se Ziouv Yesu njiec daaih naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv maaih sin zaangc hnangv mbuo nor. Mv baac Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh nyei hlo haic, ninh haih biux mengh duqv yiem haaix hnangv haaix naaiv oc, naaiv mbuo zungv hnamv maiv zaaic. Nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv cing-nzengc, mbuo zungv yaac mv hiuv gorngv hnangv haaix nor cing-nzengc. Naaiv mbuo buatc naaiv Ging-Sou, mbuo buatc deix hiuv duqv deix gorngv Ziouv Tin-Hungh se hnangv nor biux mengh maaih douz cuotv daaih. Nor 12 gorngv se Ziouv yiem wuov douz gu'nyuoz caux meih mbuo gorngv waac. Meih mbuo haiz gorngv waac mv baac maiv buatc haaix nyungc. Nor maiv buatc haaix nyungc mouc zeiv, kungx haiz gorngv waac nyei qiex hnangv. Weic haaix diuc? Zeiz nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc haic nyei, mbuo mv haih hmien doix hmien mangc Ziouv. Maaih deix gorngv, Ziouv aac, meih za'gengh maaih nor, biux mengh bun yie buatc meih maah. Se gorngv mbuo yietv buatc Ziouv nor hnangv nor, daic aqv. Mose hnamv Ziouv gau, ninh daux gaux ninh oix buatc Ziouv. Ninh tov mv baac Ziouv Tin-Hungh bun ninh buatc diqv dien nqa'haav nqaang jiex mingh hnangv. Ziouv Tin-Hungh biux mengh bun ninh buatc hnangv nor. Nor orqc, ninh nyei m'zing, norm m'zing, sin zaangc nyei m'zing naaiv haih buatc hnangv nor hnangv. Ziouv Tin-Hungh se benx lingh wuonh hnangv nor, mbuo nyei norm m'zing, mbuo norm sin maiv haih duqv buatc Ziouv. Mv baac hnangv mbuo gorngv orqc, Ziouv haih biux mengh bun mbuo buatc nyei, mv baac mbuo buatc ninh nor mbuo daic aqv. Nor yie gorngv douz nor, douz naaiv se haaix nyungc? Douz naaiv se mbuo haih zorqv mbuo nyei buoz mingh hluo nyei fai? Maiv duqv. Zeiz nyei fai? Douz, Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac se douz naaiv se nyei a'leiz se douz naaiv ninh sinx, ninh sinx hnangv mbuo sinx jiem wuov. Naaiv douz naaiv se mv zeiz la'guaih jiuv a'nziaauc duqv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac se gengh nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux. Ninh nyei waac se gorngv mbuo mv muangx, mbuo za'naaic zuqc mietc. Ninh se benx dongh wuov dingc zuiz, dingc mienh nyei zuiz wuov dauh. Weic naaiv orqc, mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac liuz ei jienv zoux. Mbuo haih dingc hnyouv gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac fai mv ei, mv baac Ziouv nyei waac se benx waac dongh wuov dingc mienh nyei zuiz wuov dauh. Mv ei, mbuo za'naaic zuqc dingc zuiz. Naaiv mbuo buatc gorngv se ninh mbuo haih mingh fatv yiem souv jienv wuov mbong-juoqv hnangv. Ninh mbuo mv haih mingh gauh fatv naaic. Ndaangc ninh mbuo mingh, ninh mbuo zuqc yienc lui-houx, nzaaux sin mbenc, ziangx haih mingh taux wuov mbong-juoqv hnangv. Orqc, naaiv I^saa^laa^en mbuo zinh ndaangc, mv baac mbuo ih zanc ni, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv nyei a'leiz, mbuo duqv caux Ziouv ziangh jienv naaiv, mbuo zungv zuoqc gau aqv, yiem Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz liuz, mbuo cingx daaih haih yiem fatv caux Ziouv hnoi-hnoi naaiv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv I^saa^laa^en Mienh naaiv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo mv zeiz gorngv hnoi-hnoi haih duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien hnangv nor duqv haiz Ziouv nyei waac naaiv. Mv baac mbuo ih jaax hnoi mbuo haih haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi nyei. Orqc, maaih Ziouv Tin-Hungh waac yiem naaiv Ging-Sou, mbuo koi daaih doqc nor, orqc, mbuo 24 norm ziangh hoc mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Yiem Hipv^lu wuov orqc gorngv, mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh waac mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Hnoi-hnoi mbuo haih koi YouTube muangx aqv. Mv baac mbuo zuqc faix fim gorngv mbuo muangx haaix nyungc. Maaih jaav leiz camv haic. Orqc, mv baac mbuo za'gengh nyei doqc Ging-Sou nor, mbuo hiuv nyei gorngv haaix nyungc jaav fai haaix nyungc mv jaav. Mbuo hnoi-hnoi nyei oix zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Orqc, mv zeiz gorngv sienx liuz Ziouv gaux aqv, mv zeiz. Hnoi-hnoi nyei muangx gaax Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Mbuo nyei m'normh mbuo mv haih haiz gorngv Ziouv nyei Singx Lingh mbuox mbuo gorngv oix zuqc zoux wuov, mv baac mbuo nyei hnyouv hiuv nyei. Hnoi-hnoi jiez sin daaih mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aah, ih hnoi tov dorh yie zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei dorh mbuo nyei orqc. Hnangv Bide gorngv, Yo^han Sou da'6 zaang, Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx, ninh nyei sai-gorx se mv zeiz gorngv maaih 12 dauh hnangv. Dauh dauh dongh wuov gan Ziouv Yesu wuov se heuc benx Ziouv Tin-Hungh sai-gorx. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo gan Ziouv Yesu naaiv, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh sai-gorx. Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo, ninh mbuo muangx ninh Ziouv nyei waac, maaih ziex dauh sai-gorx ninh mbuo maiv gan Ziouv mi'aqv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh naaic gaax ninh nyei 12 dauh sai-gorx wuov, Meih mbuo ni, meih mbuo oix hnangv nor zoux, gan yie fai mv gan? Simon Bide gorngv se, Ziouv aac, yie mbuo aengx maaih haaix dauh yie mbuo haih gan? Aengx maaih norm dorngx yie mbuo haih mingh duqv? Yie mbuo daaih, yie mbuo hoqc hiuv duqv Ziouv, yie mbuo yaac sienx gorngv Ziouv se benx cing-nzengc wuov dauh Ziouv, zien Ziouv. 12 dauh Ziouv Tin-Hungh gengh nyei longc ziangh hoc caux ninh mbuo nyei 14 norm ziangh hoc. Mv baac hnangv nor, nqa'haav laai aengx maaih dauh mv gan Ziouv mi'aqv. Nor mbuo hnoi-hnoi mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih duqv muangx duqv mangc nyei. Mbuo orqc zuqc faix fim hnangv naaic cingx daaih gorngv, gorngv mbuo zuqc mbungh longx mbuo ganh, zuqc gan longx Ziouv. Hnoi-hnoi nyei daux gaux doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc caux Ziouv. Hnangv nor orqc bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc Ziouv gorngv caux ninh mbuo liepc jiex nyei ngaengc waac nyei a'leiz se hnangv haaix nor. Nor gorngv se Ziouv gorngv ninh caux ninh mbuo liepc jiex nyei ngaengc waac, dongh ninh oix meih mbuo gan nyei ngaengc waac se wuov deix 10 diuh leiz-latc ninh yaac fiev jienv yiem i kuaaiv la'bieiv. Da'nyeic nzunc mbuo gorngv taux naaiv, haaix deix leiz-latc Ziouv fiev jienv mv deix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo daaih naaiv mbong-juoqv weic haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo mv dungx mingh taux mbong-juoqv aqv. Sinai Mbong wuov gengh nyei go haic, mbuo mv haih mingh. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh haih bun mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac maiv gunv mbuo yiem haaix orqc. Dangh mbuo oix bun nzaanx doic lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv se cing-nzengc nyei wuov dauh Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi Ziouv nyei waac aengx donv bun yie mbuo, gorngv yie mbuo zuqc faix fim ganh longx Ziouv nyei waac, hoqc hiuv Ziouv nyei waac liuz, aengx zunh Ziouv nyei waac bun ganh dauh. Haaix dauh dongh benx diex maac wuov, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih hnyouv taaih Ziouv liuz, oix bun ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Ziouv. Weic zuqc naaiv lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc haih jiex mingh nzengc, mv baac duqv Ziouv se duqv yietc liuz nyei maengc se gauh jaaix jiex. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu njiec daaih benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux yie mbuo. Yie mbuo zuqc sienx Ziouv, yie mbuo zuqc muangx jienv Ziouv nyei waac zoux, yie mbuo zuqc lorz ziouc buatc, tov ziouc duqv. Naaiv aqv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv, gengh nyei oix duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en. Mv zeiz gorngv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv baamh gen lungh ndiev hnangv, mv baac gengh nyei maaih hnyouv oix lorz Ziouv, longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv lorz Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun naaiv norm qangx yie mbuo duqv daaih mangc Ziouv nyei waac naaiv. Laengz zingh Ziouv Yesu daic weic yie mbuo nyei zuiz, ceng yie mbuo Zaangc Diex. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo baengh orn nyei yiem liuz mbuo aengx buangh jiex. Laengz zingh mbuo dauh dauh lomh nzoih nyei yiem naaiv caux jienv yie mangc hoqc Ziouv nyei waac oc. Jiez sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo. Oix zuqc fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei bou. Fu-sux Ziouv oix zuqc buangh hnyouv buangh eix. A'hneiv zoux maiv gunv benx haaix nyungc gong. Tov Ziouv bun